Salam. Horas madihita nang tuaka dengan nami namar minggu di Jabutabe. Tamulai ma acara parmenggota martanyang mahita ibugasan rohat tabe. Maret de Mahita siya nomor 10 itu ayat 1 2 di ayat 2 jong Mahita. Marite-hite goar ni dewata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di perbadia nat mapalangit o tanoon amen. Pos itu doro aku manang hamatean manang hanguluan manang akka seru-seruan di debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuwaeng, manang akka namasa rosogot, dang terbaya ini manirangi hita sian haulongan debata, namarite hite Kristus Yesus Tuhan tai, haleluya. Haleluya, haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata hodo haroroan ni dame dot holong ni roha sailehon jala pahut madihami roha sisongoni ramoti ma akan naposom maradopon pangasuni sibolis
asa malua na sidasian pangunjunan dosian biar ni roha hodo tong haposan dot pertanobatuan nami saitogu mahami di dalam sidalan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Hudul maida. Tuhan sada songono namano gunaguau tunasona songono nang bitanho hamatean nahumopok sama suka mane tohap nasumurungi Patit imgutta sadarion kemudian sian Lukasia ayat 20 tu salahuna madidok ya dong nanaing manghuton au isodau ma dirina ditu ma ari-ari hau pinarsilang natu ibana lau manghuton au idosakna atong rame gom tu bata lamang ulaon naubar tu patit nai ale Tuhan de bata sai para gugoi mahami mangulau naubar tu patit mi amen. Tatapoti madosata martangiang mahita ale amanami jalari batami na di banua gijang para siroa nasumurung midahami hupar hatutu jala hupatupui hami do dosa do panglason nami nagudangi di jolom tata mahami martehite asini roham jala sesa madosa nami saluhutna alai bakokok ni anakmu haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami amin.
bagabangan ni bata taringot tu hasan dosatta adong do dihita situni malim na songoni nahudul siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang di baheni terbaik ibana do panguluhon ro di ujungna aka nasadok ro tu di bata marite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asay tangiot sa nasida hasangapom ma ibata na di Gijang. Ai nang di todos Jesus Musudere dimai Silas rohaku mandoki Sonami diki Jepang Jesus Tuhaki Tundina mengajaria Barban barlas dirohaa Sonami diki Jepang Jesus Tuhaki. Epistel di Minggutta sadarion imananena siya 2 Musa 10 lalu mamukka masih 10 pitu sahat tu 20 tolu 2 Musa 10 lalu mamukka masih ayat 10 pitu sahat 20 tolu tajahama margat tisuring. Jadi idok simatua dolini si Musa ma tu ibana dang denggan Nabi Nahemi ope tangihom ma soarakon huparwai peho ase dongan ibataho homa madapoto debata sikat ni bangsoi jala homa pasaton akka hatani tu dibata alai anggoho lului masian sadok bangsoi bahwa akka namar siyohot marroha akka nama kabiari dibata bahwa paroha nasitong akan nama kagigion pangomoan nasoturut ima babakit bain induk gumonggom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 50 jala marsa 10 rakmai tamat jadi di bulu tulu molo di wain hosongoni jelaroto nam debatat utu melobi jadi mana maho maka jojokon muli madohot sadok bangso tunganan nabi mardame-dame idosakna martua do natumangion hatani debata jalan peoksa amin.
ko maha porsyo tay so kung itidak ko ni dungata sa porsya di sa tok portubiyon rak mahita madok au porsya di bata Jehovah ido ang pargona sa tudosan nato palangi dohot tano au porsya di Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasa sadai iman itu ni si Maria na bagawe siya ton di perbadia andorang suabubuan ido tuhata na tumaw na bernit di banguman ni silatus na may tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanutoro dung ditanom na mula mangulu dari patuluhon na manaik surgo lahundul siya mudebata pahuba amanay pargogon naso hatudusani di simay mana pamulaksogot tutanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea diton di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akka na badia do deseni dosa do dihatai na mandok mula mangulu sogot daging halak nong mate do dengan zuan na soro suda amin tabigay matiting na masa durata bugasan minggon. Tabigema titing di huriata di bagasan mingguon na parjulu goarni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluh aluhon dung trinitatis dohot topik na poso nagabe pangului paduahon pakubasion ni padita resort dohot padita fungsional sadarion minggu 10 Oktober 2020 Padita Resort dot Padita Fungsional HKBP Mampang Prapatan marhobas di Pesta Puncak Gotilon HKBP MT Haryono patuluhon piliat tujulu sadarion minggu 10 Oktober 2020 patupota do piliat tujulu tu haporluon Pesta Gotilon di hari minggu 10 Oktober 2020 naing patupota do pediat tujolo tuha perluan Badan Penyelenggara Pendidikan Manang BPP Papaton pertanyaan pra Pesta Gotilon 2020 di hari Selasa 10 Oktober 2020 pukul 10.30 naing patupau do pertanyaan pra Pesta Gotilon paduahon pertanyaan pra Pesta Gotilon marhite virtual Zoom meeting Palimahon Pesta Gotilon 2020 Ganup tau do saya tapatupa Pesta Gotilon ima madok mulyate tu debata di siala ragam ni pasu-pasu nang tajalo siat debata nang pedibagasat taunon berbeda sian tahun nasalpu ala situasi pandemi COVID-19 sia na masa di bangsota alai dang nagabe sumurut ringgas ni rohata lo patuduhon puji-pujian dohot ulup-ulup maka mulyatehon pasu-pasu ni debata marhiti akaulaon siganupari pasu-pasu natajalo siat debata tapasahat marhiti piliat tu debata Pesta Puncak Gotilon naing patupota di hari Minggu 15 November 2020 dohot tema Haleluya pujok kumajahova sian nasaroha di luhutan niaka partigor dohot di huriai sian psalmen biddu 110 sada ayat sada subtema marparange na denggan songon bangso ni debata rap mahita manupahi di Pesta Gotilon jala taida ma rumang ni kegiatan dohot partikian na diharotas acara na adong dihita paunopon patanakon hata ni debata manang PHD di hari Sabtu 10 Oktober 2020 pukul 10 WIB marhite virtual Zoom naing patupau do PA Naposo ni sosohon matu sude naposo asaria roma dohoti PA dohot marguru papituhon pilihan dohot hamolateon pinabotohon tu sude ruas HKBP Mampang Prapatan molo adong naing pasahaton pilihan minggu pilihan tahun hamolateon perpuluhan manang janji iman boima ditransfer tu rekening huria Bank Mandiri nomor sada 2000
26000002 atas nama HKBP Mampang Prapatan manang dipasahat langsung tu situa sektor nabe pawaluhon ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan Saminggon didok hatani di bata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon sian poda bidutolu ayat 16 pasiahon multimedia HKBP Mampang Prapatan Bu Itaja Sadiri 10 parhepengon terlampir akapelean hamuliateon dohot na asing na sojinaha dititingon taidama diharotas acara na adong dihitabi songoni matiting ni huriatta di bagasan na Saminggon tuhata mamasu-masu. Pada demeta san nomor 700 lalu ayat sadu dudukna sabil papungupelian sadaa sadawi. Sumeahon diri radat maha di panjauani nang dileai jala diarsahi usuruha kabena posoki usuruha mandani namarsahi apuli rohani namarsati rade maha manaon sang duri usuruha mamolus dalaki Suruh Tuhan karena terpuji Naso adong na parosi hodi Dapotona na tumao na porsu Usuruh patol hastologi sinuruni amai Damai ni debatana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata horas madi hita saluhna. Hita salut akan pinarhamaul ni Jehovah huriani Tuhata na marminggu di garejaon nang na marminggu di bagastabe. Tatangihon ma hatani Tuhata nagabe jamita di minggutta sadarion minggu pasapulualuhon dung Trinitatis ima sian evangelium ni si Markus biddu 10 ayat 25 rodi ayat 45 songonon mahatani Tuhata dungi Roma mendapatton ibana si Jakobus dohot si Johannes akka anak ni si Zebedeus
Ia hatanasida guru nami adong do pinangido ni rohanami silehonon mutuhami nian. Gabenin nama madok nasida ai ahado pinangido ni rohamu si bahenok kutuhamu. Dungi didok nasida matu ibana. Naing bahenonmu hami huddul dihasangapom mi. Nasada tusiamunmu nasada nari tuhabirangmu. Alaini na Jesus mamadok nasida. Dang dibotohamu na pinangido munai. Tung tarinu pamuma si inumoki. Tung tarparidihamuma paridion si paridioki. Gabe didok nasida ma tu ibana terbaik kami do. Duginin na Jesus mamadok nasida. Tutu do nian inumo muna do si inumoki jala paridio muna do paridion si paridioki. Alai nama bain hudul tu siamukku dohot tu habiraku dang guru diawi dia kanang dirade hiadui. Alai dung tarbege itu nasapului gabe sogoma rohanasida di si Jakobus dot Johannes. Jadi di papungu Yesus manasida. Ninna mamadok nasida. Di boto hamudo dirajai akasi gonggomi bangso do paripe nasida. Jala dipaksa akan nasangapna do nasida. Alai unang masongoni anggo di hamu. Manang ise hamu na giot sangap ima gabe pangului di donganna. Jala manang isi hamu nanaing parjolo ima gabe naposo ni donganna saluhuna. Ainang anak ni jol maipe dada asa diuloi halak ibana ubahin naro. Ibana do balik pangului jala mangaleho kosana bahen tobus ni torop jolma. Ido sahak ni turpuki. Kita nahina holongan topik minggu sadarion naposo nagabe pangoloi alai diterjemah bedoi di bahasa Indonesia kepemimpinan yang menghamba. Ido gabe turpuk di minggu tasadarion. Humulai hami mai sian sada ugari nahu putik-putik hami. Ugari ni raja nagabe targoar sada si hutonon ni hanguluon na raja. Molo di halak Batak, raja itu bukan posisi stratifikasi sosial, bukan. Raja itu bukan apa namanya kepemimpinan politis. Tapi raja itu adalah karakter kepemimpinan hidup. Itu baina targoar dang raja. Raja. Molo raja ho rajama nang pangalahom. Molo dirajumi ho doho raja barajama pangalahom. Jadi konteks raja di halak Batak bukan soal otoritas kepemimpinan politik, tapi otoritas ni harajaon di halak Batak. Ima taringot tu keteladanan hidup yang patut untuk diikuti oleh orang lain. Ido nadidokna naraja. Kita nahina holongan di bagasa Yesus Kristus tuhatai. Alani ido dirumuson halak Batak do, boido hurang nian nahu putih-putih kion. Bisa saja ini kurang, tapi yang mau saya katakan naneng dohonon adong do sada ugari manang ruhut ni harajaon ni halak Batak nama cai terkenal jala dia tusi doi molo memang marparangin raja ibana. Hamai ia raja ima perbahul-bahul nabolun. Ia raja ima partataring nasora mitop. Ia raja ima paramak nasora balunon. Ia raja ima pamuro naso matat sior. Ia raja ima parmahan naso matat batahi. Ia raja ima parhata nasora munggil. Ia raja ima parsakalan nasora mahiyang. Ia raja ima si horus nalobi si gohi nalonga. Ia raja ima nabisuk marroha jala namar panatapan tujolo. Odo harajaon nanidok nadisi. Molo didok pepar bahul-bahul nabolon ima orang yang tidak akan pernah merasa kekurangan di dalam hidupnya meskipun dia dianggap tidak memiliki sesuatu. Molo didokon harajaon
partataring nasoramitop. Dia adalah orang yang selalu bisa menghasilkan sesuatu untuk kehidupan meskipun orang menganggap dia tidak memiliki apa-apa. Molo didokop ibana paramak nasorabalunon, bahwa dia adalah orang-orang yang memiliki hospitality yang tinggi. Partamue doon di ngoluna, di jakkonodo jolma di ngoluna. Molo didokop pamuro naso matatsior. Pamuron kan on menjaga unang ro akapidong akan asing durbia do akan asing dan menegai suasana ditiki jelang-jelang panen, tetapi dia tidak matat sior dan memakai panah. Artinya dia bukan pemimpin yang mau menembak orang, menembak musuh, membunuh lawan-lawannya. Dak parmahan, artinya dia parmahan naso matat batahi. Dia adalah gembala yang tidak akan pernah mencambuk yang digembalakannya. Odonan yang idot tadi sih. Molo didokon parhata nasora munggil, dia konsisten dan layak untuk dipercaya. Dang muba-mubaon, bukan like a straw in the wind, dia alogo tu sion. Dak songoni, tapi ketika dia mengungkap sebuah kebenaran, dia adalah orang yang bisa dipegang omongannya. Ai hata do sitiopon. Ido karakter, parsakalan nasora mahiang. Artinya kalau memang dia bisa membagi kehidupan, dia akan bagi itu sebisa mungkin. Marparangi siti ruon, satu keteladanan mengalahkan sejuta perkataan. Ido jala Nabi Sukmaroha, orang yang berhikmat, naboy manirang nadenggan dohot naroa. Jala marpanatapan tujolo, jolma na visioner, artinya orang yang tidak pernah menyerah di dalam kejatuhan masa lalu, tapi orang yang selalu berkata, ketika masa lalu atau masa kini menjatuhkan, saya akan bangkit untuk menatap keindahan di masa depan. Odo karakter kepemimpinan ni halak Batak, parange naraja. Molo songonodo, saya yakin inilah naposo nagabe pangului. Kepemimpinan ni halak Batak, kepemimpinan namarharoroan sian haradeon lau marhobas di bagasan serep niroha, jala di bagasan hauduhon niroha tupajouon na jinalona. Sudedu hita pemimpin. Pemimpin doho amang di keluargam. Pemimpin doho inang di keluargam. Pemimpin doho di jabum. Siapapun, anak semua adalah pemimpin. Ternyata Tuhan mengutus kita untuk menjadi pemimpin. Songone di tanah kaningan. Suruh, kuutus kau. Itu adalah kepemimpinan. Asadak taringot tu jabatan manang posisi, manang hudulat tertentu kepemimpinan ini. Ale taringot tu haradeon, mameleho diri. Songon haradeon ni Tuhan Yesus, mameleho diri, laho makokop akka natinobusna. Ido pakkatayon ini. Anggo di si anak di si Zebedeus, Yakobus, Yohanes, kepemimpinan itu adalah soal kemuliaan di sisi kiri dan kanan Tuhan Yesus yang sangat-sangat mereka tidak paham. Yaitu si horo na pinangidomi. Molo naeng hudul ho di siamu do di siap biraku, iko berani do manginum panginum aki do maparidi paridi aki. Molo naeng hudul ho di hamuliauku, iko siap doho masuk ke dalam penderitaan Kristus. Asa na poso na gabi pangoloy na laos gabi uluan di parnguluan ima jol manarade makokop molo sedih hokop amat tabe inatta ngarepot gitu kan baik kok kamu ma soima las ni rohani natta ni halakan bercerita tu inattana eda soima na tabo namang dongan makatai holan na mekel hami sudi bahain ninna tangis na taon bahasa esohiana ku saheli mekel na matau di jabu holan esong gakiot do hami sudi inna bayak ko kamu inat tani halaka boy mekel di bahain inat tanah holan na tangis di bahain mapak kokopamu sih daido nagodangan do kita tampil mencitrakan diri sebagai juru selamat di luar komunitas kita. Padahal kita menjadi penindas-penindas di dalam komunitas domestik kita. Di dia do kepemimpinan ini. Alani ido kepemimpinan yang menghamba targormai spiritualitas yang menghamba. Kita naina holongan najulu
mau pistar cocok mau gabe pemimpin netong kan mulai boto sudi kecerdasan intelijensianya intelektualitasnya menentukan bahwa dia bisa memimpin atau tidak. Hidupannya pernah ada satu masa para kana malo masudi menguluhon si uluhonon menguluh kuria pihak kana malo alawa natapang ido di ikut dokter ropa ditaresok ni mampang atong dedo tang boy es satonga dedo furus dia ke BPB kok dokter atong dedo ale tabereng mak. Ketika kita membuat standar kepemimpinan itu berdasarkan standar akademik, intelijensia, intelektualitas, berek kita rudut. Karena intelektualitasmu tidak menjamin kualitas kepemimpinanmu. Tingkat pendidikanmu tidak akan pernah bisa menjamin kepemimpinanmu. Atong wama ala gaor do talului ma namura yang bisa mengelola emosinya ini tong kan. Dak kolan napistar tapi dia memiliki karakter nasopar muruk, na boy mengelola emosi, na tahan banting, na tong. Tohoma tuh. Mulu dikritik jolma Pak Harto, termekel le mana tong, senyum, smiling general. Hola senyum ibana, mebiar nama kritiki. Sekali senyum Pak Harto, satu orang hilang. Satu orang hilang. Ternyata boy do ido bana godang do jolma na introvert yang apa namanya ya punya kecenderungan pendiam. Ternyata bukan orang yang bisa mengelola emosi, justru orang yang menunggu saat yang tepat untuk menyalurkan emosinya. Itu dah. Ibarat kamu do akka pelaku mutilasi. Ido akka persik bu sudi tarsongok jolma sudi tongkan. Na buru judo hutan da bayo basa songo ni pangalahon onin na. Hati-hati kita. Pistar emosinya mantap berengon tapi belum menjamin kualitas kepemimpinannya. Atau bahama apa masalahnya? Kecerdasan intelektual, kecerdasan emosional naso rikok beon rikot deh. Tetapi bukan hanya sekadar itu, tapi keduanya harus dibalut, dibungkus dalam dimensi spiritualitas yang menghamba. Odona rikok di sini spiritualitas yang menghamba partodion nagabi olo makobasi akan ahumaliangna. Jadi molotuk pe di lopahoi nang di paradiho piring di paradihoi dahat di mejai dang nama dok gabi pangurupi ho pembantu di jabu kan tidak. Ale diojar partodiom mudo pakobasion nadenggan di si asaboy rahmat dai nadenggan saluhut aka nadi bagasmi. Kan itu. Artinya ini spiritualitas yang adalah mentransformasikan nilai-nilai surgawi, nilai-nilai ketuhanan ke dalam diri. Molo naing niojar ritod di doho mangula, pakosong dirimi. Pakaluar jo dirimi, pakaluar pikiranmi, berkenosislah engkau. Berkenosis itu mengeluarkan diri kehendak untuk memasukkan kehendak Tuhan memerintah dirinya. Itu kenosis. Asa jupang ma kesanggupan na di Tuhan Yesus nak kaninga diturpuki kesanggupan meminum cawan yang harus Yesus minum dan dibaptis dengan baptisan yang Tuhan Yesus terima. Alani spiritualitas yang sejati bukan soal martangiangon berengono terus wala nama rede mulu makatai keluar ayat-ayat terusanon. Arang lo jolma setiap makatai kun wajib keluar ayat. Dilapo pe keluar ayat. Madohata di parada tu keluar ayat. Asa partodi na jagon itu tok molo marutak petudungan na tok pakai ayat maminjam mepeng itu ribu kaimana dotong poda 10 pitu ayat 10 pitu Amsal 17 ayat 17 jemul neng mangutak kamu inang amang berhutang rohani nah itu di bagasan nah terbukamu mabibili Amsal 17 ayat 17 seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu dan menjadi saudara dalam kesukaran mana tong isebebarani manolaki kan. Holan roh menagi, odo bahaya mah. Holan roh menagi itu ibana, ngarep be. Tong do rohani mana mangalusi, tong ibu kayak mana bibil. Ibu kayak mana ulangan 15 ayat 2. Anak bukamu di jaya udah. Ulangan 15 ayat 2. Itu imana matuk songonon. Setiap orang yang berpiutang harus menghapuskan apa yang dipinjamkannya kepada sesamanya. Janganlah ia menagih dari sesamanya atau saudaranya karena telah dimaklumkan penghapusan utang demi Tuhan. Di mana toh? Bebirma
nama nagi kan ngeri do noeng gabi heranau kac do si persingir siapa parutang noengon alenang nenek taring otakku neneng dohonokku spiritualitas itu tidak diukur dari kesanggupan saudara untuk memberikan hafalan-hafalan firman Tuhan itu, tetapi ini adalah tentang karakter yang berani menempatkan diri seperti yang Tuhan Yesus lakukan. Songon parrohaun ni Kristus Yesus mah parrohaun muna. Filipi 2 ayat 5 di madok odo spiritualitas, jala spiritualitas yang menghamba. Songon parrohaun ni Kristus Yesus mah parrohaun muna, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia, dan dalam keadaan sebagai manusia ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Pemimpin yang sejati. Tuhan Yesus melayani dan bukan dilayani. Tuhan Yesus berkata, kalau mau besar layanilah orang lain, kalau mau terkemuka jadilah hamba untuk semua. Odo kan? Jadi parhobas ido ubaina di halak Batak parhobas donarong uluap pedido parhobas. Gitu kan? Sudah parhobas. Artinya parhobas doho amang di jabum, parhobas doho inang di jabum, parhobas do kainakon, parhobas do pandita di huria situa sude, parhobas do presiden, parhobas do menteri, anggota DPR, semua itu sejatinya adalah parhobas doi, pelayan bagi sesamanya. Persoalan akan anggotiki membuat huasoi soima berjuna marhobas dukudul libana soingo bejongjong ita debi bedang dah donaing yang berengot bahwa ternyata kalau sudah duduk lupa berdiri dia ternyata seorang pemimpin itu akan selalu dianggap sebagai orang yang bertahta dalam singgasana kemuliaan. Jala di sima ibana Roma jol mamar sobba tu ibana dak songan Tuhan Yesus ditadikon ibana do hade bataonna disuruh kon ibana mah bohini hatoban asa rapot haluaon hita saluhuna. Jadi unak saya gijang rohatak kamang au bapa ison sainna bapa do dang do koma dah bapa do kan. Kalau seorang ayah ingin diakui diikuti oleh anak-anaknya karena kebapakannya, dia adalah bapak yang sungguh-sungguh sangat menderita hidupnya. Pemimpin rendahanlah orang-orang yang orang yang memimpin dengan otoritas jabatannya, itu adalah pemimpin yang paling rendah. Molo alani gabi uluat doho gabi audu uluat di sodaka sering do kita mardo songoni audu uluat di soje molo uluat bahwa kan itu bukan itu audu oma isoda itu sie bulan au ho ibagason itu kan adong gosongoni adong do ina dang ikhlas itu holan badal anak naitorido kan hiroda omakmu do berko sie bulan ko ibagason itu bamolido anak kota itu hita isi manuru horoa upang ido horoi mulai na halus minang ikhlas lah itu bamolo prematur 7 bulan do nam se prematur do udang go haus ya bulan na gelengakid do gelekian dang mangulu horo anak mon na papakku do tu omakuin na gelekian aku bereng prematur na tapi belgero ni bereka bukan naneng dohonokku bahwa ternyata seringkali kita masuk dalam kemuliaan itu memaksa diri kita dengan kemuliaan itu sendiri. Oh tidak. La burju marhobas las disido hasang apa nih. Kita nahina holongan pemimpin sejati bukan hamba manusia. Saya bukan hambamu. Dang boy lomo-lomom tuau. Aleho basakku doho manghihuton lomo ni rohani debata. Dang boy tu horon ni hepeng muau. Oh tidak. Jangan pernah mencoba mengatur membeli saya dengan uangmu, karena saya bukan hamba uang, bukan hambamu, tapi saya adalah hamba Tuhan yang diutus Tuhan sebagai vikaris, sebagai perwakilan mandataris, lau pegawai penyambung kebenaran Tuhan. Aidak debata makubasi akajol mau langsung. Alai disuruh debatado kita gabi parhobas makubasi salut akan namasa di Portibion. Ido. Jadi unang saya songon
Tangyak tay kan tangyang mangan, dang nama dok salah dadak salah tangyang dah. Sung depamu salah perdi tay tangyak ko mangan dah. Karena dong do tangyak songonon di dok. Ali Tuhan, ramoti ma akadongan nami nasoda potam mangan. Songok kami, leom masih panganut tu nasida. Asa mangan nasida songon nama upangak kami na. Berikanlah makanan bagi orang-orang yang tidak dapat makan dengan kami agar mereka bisa makan. Ay debatado mangalian ni dahatu sih. Horo mangalian ni dahatu sih. Kaniro na miris isongonitang yang na alay bolong idahan na sisa. Dia mendoakan orang lain agar mendapat makan seperti yang orang lain ya kan, seperti yang dia terima. Tapi makannya terbuang-buang. Doa macam apa itu? Atar sarupa doi sering do tapa utang debata. Sering do tapa utang debata. Yakin doi tesi? Tajalo mana denggas sedong atta. Aro tadokon. Daktar balos au nabi nami amang sad debata majalo balas ni sikak nabi nami tu ho majalo na denggal debata suruh manggarar iya majalo iboto mangalea musi nang iboto daung siak kodo dapo ni musi na denggal perhatian ni debata gitu kan. Sering kita menganggap itu dari Tuhan lah terima. Enggak, kamu yang terima kebaikan, Tuhan yang kau suruh bayar itu kan. Sering do kita menganggap songoni. Nah, yang dohonot tadi tonga-tonga di parnguluh tahun, kita semua diutus Tuhan menjadi pemimpin. Menjadi pemimpin do kita. Napo so panguluh. Au say hudok goy dang riko benapis tarhiyad di huriaon. Nariko ahdo nabulus marroha. Jangan terpesona lagi dengan kepintaran-kepintaran yang ada di tengah-tengah dunia selayaknya dia so menjadi pemimpin yang baik. Oh tidak. Ale parrohahom mahabuluson ningoluna. Habuluson ni roha ido kuncina mulu bulus rohani amatta gabi amatta ijabu pos roham denggad do rumah tangga kami mulu bulus do roham inang gabi ina di tonga-tonga ni keluarga pos roham denggad do keluarga kami mulu bulus do kay anakku gabi anakku di tonga-tonga ni ngulumi denggad do keluarga kami odo nanang idaw tadi si ketaatan naposo nagabi pangoloi ido kata kunci habuluson ni roha. Berbeda do habuluson ni roha alo martodong do naburjutu nao to narong do songoni. Beda-beda tipis itu orang baik dengan orang bodoh katanya. Enggak dang ino nih. Orang nabulus marroha dang jol manao toi. Jol manabisu doi. Habuluson ni roha do ugari ni rajai. Ibo to ibana do ibana na sumar diha-diha, tapi dia tidak pernah berangkat dari kekurangannya untuk berhenti memberi kepada sesama. Odo toh. Karena dia tahu bahwa Tuhan yang mengutus dia adalah Tuhan yang tidak akan pernah berkekurangan. Alani kita nehna holongan ba tapaturema kepemimpinata. Tapaturema sudah tiba saatnya dunia ini harus kembali ke dalam harmonisasi kehidupan yang dipimpin oleh ketulusan hati untuk melayani sebagai orang-orang yang masuk ke dalam cawan dan baptisan Kristus. Molo berhasil dohita makokopi pos rohatta didok debatado alea naka hudul maho di siamun doh di hampiraku. Salam sehat, tak jaga ma kesehatan ta sembari berpengharapan bahwa Tuhan akan memulihkan kita. Amin. Martangiang mahita. Pinuji maho ali Tuhan nami bona ni hanguluan bona ni hatuaon namar suruh kami gabi akan aposo na pangului memimpin hidup kami menjadi pemimpin-pemimpin yang menghamba. Ali Tuhan nami di bakasan nguluon huraju mihami do akan ngulu nami namar ragami jocot hami manibil sana kapar suruoni huraju mihami apuna nami do akatohonani huraju mihami apuna nami akka ulaoni hape na pinasahat mude Tuhan di kami laho manguluhon akapar nguluonon hobar tulomone roham margogo ma akka pangula margogo ma akka pemimpin-pemimpin di tonga-tonga di sahut rumang di ngoluna akan manguluhon dirina, manguluhon donganna, manguluhon na humaliangna, manguluhon keluarga, manguluhon bangsa dot negara. Ale Tuhan nami nang huriaope, nanihuluhom mudon ale Tuhan marhiti akan aposom, alani margogo mahami di bagasan holong nasiako. Pinuji maho Tuhan nami, jala totong mahami di bagasan pakirimon, nang di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 siaon Tuhan. Totok kami marpos ni roha leonom mudugugu hahi saron hahi pasod di hami jala keberanian untuk menghadapi saluta kana masa marhite ketaatan di aka protokol kesehatan na pinasahat tuhami asanggiat Tuhan marhite sahat hamalumon nasyako jala pulih ngulunami di pandemion
margugo ma pemerintah nami, margugo manang akadongan nami, aka warga masyarakat keseluruhan rak bertanggung jawab pami Tuhan marsitangiangan, manguluhon akan adenggan, marhanguluon naraja di tonga-tonga ni ngulu nami. Pinuji mahu ali Tuhan nami, satu homa daging doktor di nami, pasu-pasu mahami saluhutna, pamalum ma akan amar sahid, apuli namar sakroha, jala totong maho namar dongani nang di akan amar lelas ni roha, asonong manibil jala masuk tu bagasan dosa. Pasu-pasu mahuriamon HKBP mampang prapatanon, diaka program pakubasion na, pasu-pasu Tuhan akan aposom, akan amar hobas, akapartohona doh nasopartohona pe, na mga leo guguna, na mga leo rohana marhubas di huriaon, pos rohana nami Tuhan, na niojar ni holong ni rohana tu Kristus do, dihabuluson ni pakubasioni, gudang akatantangan akadinamika na masa, alay Tuhan, tuhodo hami marhaporusan. Alay Tuhan nami di bata nami, homa nama masu-masu ruas ni huriam, namar minggu sadarion, nang nadijabu di bagas nabi marhite live streaming, do Tuhan di dia pemaringanan nang di huriaon, mulai dak danak rodi lansia, margogo manasida Tuhan, martangiak totok tuho, mangidohon huaso ni tol di porbadia, asa gabe jol mana berintegritas sami nang di tonga-tongan yak kesulitan, jala totok kami marhapor siaon, nang di tonga-tongan yak kepangujunan. Ali Tuhan pasu-pasu mahatam nakutangi kami, gabe hanguluan nami may, marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tajalo mahatan itu hatta, marede mahita hut pasahat pilihat tatu julu. Suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, nama jauh di hutan maaf. Engkau Yesus Tuhanku, patuduh dalammu, asa unang luar, upasahat diriku, upasahat diriku, upasahat diriku. Yesus Tuhanku, Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduh dalammu, asa unang liduan. Tapasahak mapeliat tatu debata tapauduk marohat tamartangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut sileh-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparahasya kami pilihanon pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehon mi odiro di pamataku. Osadohot koguki rodi saluhut artaku, upasahat ituho nasat satoku.
manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. I hope puna harajan dahat hagagoon rodi hasangapon saleleng nileleng Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodem. Amen, amen, Horas jala salam sehat madihita saluhna. Begedo pajoni Kristus terus ditano bataki isena sumeahon hosa isewa kopop nongani kita sudah naik marade nang dileledo haposan ma di debata na Allah hita paboahon Olong do Yesus Tuhani nang sat malua do di bahe amanang ina batagi kita sudah marade nang dileleda hapusan ma debata datong ringgas malam amboa baritani Tuhatai Tua kamarga dinaholo asa dapotan rohoti kita sudah naik marade nang dileleda hapusan ma